abantshintshi ngobomi bukaNosound Angelina Scott. UNosound Angelina Scott wazalwa ngomhla we-4 ka-April 1932, ezalwa ngumfo waseMazangweni kwaMrhubata, uNtondo igama, kunye nentombazana yaseMawusheni kwa-Agasti, uNodida igama. Bazalwa bengabantwana abahlanu kowabo, amadodana 3 neentombi ezimbini, abanye sele balandulela eli. Bekusele yena yedwa. Kukhupha ke ngoku sokusepha phandle sithi sagqiba ukusapha phandle siya kukhulula uba uza kubheka enkonzweni yakho bukhonza kuyo. Sithi ke kubuhlungu mamzakwa, kodwa kuba singakwazi ukuthathela kunentlungu ubukuyo, siyazixolisa, siyakukhulula ntombi kaMrhubata. Sithi hamba, sakudibana kwelizayo. Enkosi, masomkhupheni ke tata. Bafudukile abazali bakhe kwifama yaseMthoco, baya kuhlala kwifama yaseDidima. Amabanga akhe aphantsi uwenze eKalhoek Primary School, apho eDidima. Ngenxa yeemeko zala maxesha waya waphuma kwibanga lesibini, ugrade 4. Waya wabonwa lisoka lasemaqocweni kwaScott, uNzwane ongasekhoyo. Baye balizwa ngabantwana 5. Sithethe thina sagqiba endlini. Ngoku ke siza kuthetha ngaye ke apha enkundleni. Sithi ke mama omncinci siyakukhulula ke ngoku. Siyakukhupha sekusa apho ubukhonza khona. Endlini yakho ubuhamba kuyo. Kuloo nto kuthiwa imoto elandelwa lithulu layo. Senza loo nto ke xa be ungengomntu webehamba inkonzo, ngesingayenzi le nto besizawuhamba. Hamba ke mamzakwa, siyakukhulula. Sakugqibezela ukuthetha ecaweni. Hamba kakuhle ke ntombi enkulu. Baya bahamba apho ezifama,
baza kuhlala kumhlaba waseBhofolo. Kulapho afike waxelengona inyama emakhitshini naseRiverside. Uxelenge apho wada wathatha umhlala-phantsi. Ugulile ixesha elide. Uye walishiya eli ngomhla we-12 05 2026. Ushiya ngasemva iintombi zakhe ezimbini, abazukulwana abangama-80 nesizukulwana esingama-20. Phumla ngoxolo khwalo, Sobese, Ncuthu, sohlala sikukhumbula. Emveni komsebenzi kuyaphunyulwa, umzamo omhle uzamile, nogqatso ulufezile. Ndimele usapho lakwaSkoti. Sizonikezela esi sipho egameni likamama uZanyiwe noSound Angelina Skoti, obelilungu lomzi waseTorquay. Sithi sicingile ke silusa ukuba masinikezele ezi zipho ngoba kaloku ebelilungu elitya umthembeli. Lo mama kumdala, kodwa ke bethuna ndiyamazi. Ukuthwalwa kwakhe ngutata omncinci ndiyibhoko pelisana engaka,
ndinomninawe wam umfiki. Sasithethelelwa nguye, sasisitowuti ke thina. Utata omncinci into ebesiyithanda, besithanda ukuba masi katata omncinci. Bawuphangele itshansi yethu. Kayefika ufika sekonakele, athi ndiyayazi akho umbi, zezintwana zikabhuti nguwe phindini. Kube ndandisitowuti gqitha kuta ndahluthezwa ngemfene, ndandisitowuti kakhulu. Ndiyenze into ndiyityhole lapha kumntakwethu umninawe wam. Athi kayesivingcela utata omncinci, athi umancinci ngawuyeka abantwana, ngawuncede ngawuyeka abantwana. Agqwashule utata omncinci esilwa, side sifumane itshansi yokubaleka sophuma phandle. Nditsho uba umancinci bethuna ndimazi kakhulu, ndimazi kakhulu, ndikhulele phaa kuye kulaa mhlaba waseRharhawe eMgqwala. Sasilapho ngentlalo, utata omncinci elapho, utata elapho, sasihlala apho. Ndiyamazi ethuna, ndiyamazi, qha ukuthetha ngaye bendisiba ndiza kuthetha qha ndaske ndakufika ndahlaselwa sisuso. Ndaziva andikho rayithi ngoku, andinamandla wokuthetha. Ndifuna ukuthi ke singwevu zam makonele njalo. Ishweni nenhlalo enyolo, ipha abazimokeli zawo ubulumko, kunyaniseka unyamezelo nokukholwa kuwe ngokuqinileyo. Thulela phezu kwawo kakhulu izipho zakho zomoya engcwele, wenza ukubona kulungile ukuba kube imbasa esandleni sakho yokuguqula abangakholwayo nokwakha ibandla lakho elimanyene ekudumiseni igama lakho elingcwele ngemfaneleko nekucama kushelo zakhe lo wasifelayo sonke unyana wakho nguYesu Kristu inkosi yethu. Ibhaliwe kwabaseRoma, isahluko sesibhozo, sesahlukwana samashumi amathathu anesihlanu. Bani na uyakusahlula eluthandweni lukaKristu, imbandezelo na, kwilaniso na, utshutshiso na, indlala na, umuzi na, Yehova kubhaliwe kwathiwa ngenxa yokusibulawa emiyonke sibayela kuzoqilwa kanti-ke kwezezizonke suka kuyise isele ngayo wasithanda kuba usekile kwalanamani nabomi azithunywa zezulu azilawuli nasiphatha amandla nantozikhoyo nantozizayo nabuphakamo nabuzulu nasinye sidala esisimbi nasikubanako zahlukane utanelo kaThixo. Ndibulisa oomama, ndibulisa ootata. Ngumntu lo, itshomi yam le yokuqina, sikhula kunye noZanyiwe. Uzanyiwe igama lakho kwam, uZanyiwe awuthiya emawuthi. Itshomi yam yokuqina le besihamba kunye kulaa mthonco, sibahle gqithi. Sinxibe oonofali thina, sinxibe iifali thina, sinxibe amanqashela, sinxibe ivesti. Uba intombi isemnqwala sizakuxelelana neli lithi, netshiki ke nekratshi, sizakuxelelana neli lithi.
sisanxiba nto ndithi hayi bantu masinxibeni iifali. Iifali zethu zimhlophe sisidinga iitawuli sibati gqi. Xa ilapha ke kuthi intlombo sizanxiba ntoni? Athi sizanxiba ntoni? Ndithi hamba asonxiba nto sizanxiba onovulanda ingene. Sinelokhwe thina besithungela ngo-anti intombi yasembawusini ka-Agasti. So sivulekile apha ngaphambili sibahle sesizingamaledi kulaa mthonto. Singamaledi ngexesha lethu siyahamba mani sibheke embuthweni. Siphethe iinduku thina, siphethe iinduku thina, iinduku ezicoqiweyo singabeledi ngelaa xesha. Soze lithi litshona ilanga litshona lithi besisestratweni. Ingqepho sebikhona babusheli khona kulomama emampondweni. Besigoduka thina ilanga liphezu kwentaba. Sibetha. Wowu, azibangobele lapha zuzanjwa mna ndakumelwa ngubani. Asaziwa thina apha eBhofo. Hayi asaziwa. Abantu abasazi sebeleyo. Umuntu besazi nguMampandla. Umakhulu walamawela kaKhejeka. AkaKhejeka. Ebesazi yena straight. Hayi besazi mntanga besingamaledi thina. Singamaledi sizithanda. Sizithanda sibheke embuthweni kodwa lathi litshona ilanga sisekhaya. Oh, umandi uthetha. Zayiwe ngobulele kule ndawo aziba mna ndakumelwa ngubani. Ndakumelwa ngubani. Asaziwa apha eBhofo luthi hayi asaziwa. Asaziwa. Ngela xesha lethu lakudala thina. Into zesiXhosa sinazo, into zobheka eXabiseni. Besingena phi ngena eBhafulandi eBemthoco, Thucoza ezantsi. eDashi usemva umvangelo urhorho fokwambasa apha eBhafutha ndoyiki into esithetha ngozanyiwe. Hayi ndibane ntloni kodwa ndinantloni ngozanyiwe sisilileyidile milileyide intokazi enetshike nerhathi mandingumphangeli akho nto ndizayithetha ayikho into endizayithetha ndiqebile ngoku. Hayi ndiqebile nto nje qha ngalaa mhla wam wowuphela zathi nxa ndibhubhileyo mntakamama abantwana bam bathi sawudibana engane. Kusisi kumlo engumama yonke loo nto leyo iba zonke izinto zamfanele. Ungumama usisi ndumamxoxwa mna umfazi kabhuti. Ubhuti besithi sise apha kum umyeni wakhe. Ngilapha ke bethunani ngokuhlala akho nto inzima njengokuhlala kodwa yenziwa lula nguwe. Inzima wona ngumthwalo kodwa wenziwa lula ngubani? Nguwe. Usisi ngobelele kule ndawo akananqanamntu uyilento ayiyo. Abantu bonke bethetha ilizwe elinye bathi ngumntu ke lo. Nam ndizophakamisela itshefu ndithi ngumntu lo kuba bisimelene naye. Lo uleli kule ndawo ngudadobawo wam. Akho xhala ke xa uthetha ngomntu omhandi uzawuthi ram jwi. Oodade bafuna abantu azawuthi ram jwi apha. Udabawo ke mna ndiphangele kwaHokile okanye eRiverside sele ephangela elantsha phaya ekhaya. Umama wam bindodakazi yakhe ngoba umama mamxoxwa kaBhevu. Utata wam enguwasemazangweni kaMrhubata. So siyithwistile le nto. Ndiphangele kwaHokile mna sephangela phaa ndike ndatsho mosi. Abantu abadala bebeyimamela imithetho bethunana emsebenzini. Not ulutsha, abantu abadala. Bebelazi ixesha udabawo befika kusasa kaHokile ingekabetha intsimbi ngumakhulu Khana, rest in peace. Owayebetha intsimbi ngaloo maxesha. Afike kuqala kube late oomama kodwa bahlala apha ngakamlungu. Fike laa ntombi xa kuvunwa
kuyabhikicwa mosikukhangelwa amakhikizela kweza ndawo bekuvunwa kuzo. Sinayo loo nto apha eBhayibhileni kaRute ebhikica nomolokazana bakhe. Ndigqithile ke apha ndikhwapho kodwa bingumbhikici lule lapha ebethu nanibithenga imali kudala nothi le sifumana namhlanje kuthiwa inavelu eyakudala bithenga udaba ubendicimbi yawugcwala ngabahlali le ndawo ngoba bethwala i-50 kg ye-orange awugqiba usiphakela apha ereyini uzawuchola i-orange aphinde kakhona siphakele kwenye intsimbi sikhokele ngutata uTom ngelo maxesha ayowuchola kwenye intsimbi umane ezowugalela kule ngxowa izawuthi laa ntombi yasemazangweni laa ngxowa iphinde ive ithi ngce kwakungekho zitraka ngelo maxesha nazitretrele zikhapha abantu ubusiza uphangela kuba uzazi uba uxakekile umlungu bengakhathalelanga mntu ngala maxesha uzawuwela ezantlambo ubheka katata ubhawuthi laa nto ke egxamesini uze elokishini uzawuphinda ngomsa abuye nala 50 Makhulu sifundise ushare bese sitye nesiyi-1 thina ayibethi ingquko yomphokoqo igcwale ninikwe cephe nishare. Umakhulu wethu ke bengazifuni neetshomi besizitshomi sisodwa silapha bawu besivana ke kuthina nabantwana balapha kakama nabawela kakama bawazi besivana gqithina ebengafuni uyibona loo friendship wam umakhulu athi nazi itshomi zakho apha endlini funa ntoni kwabantu bangaphandle naxa umoshile ke besithetha ngokufanayo mos kwamoshwe i-1 ndikhumbula yenye imini kumke umbane sasithanda ke mos ukwenza laa nto udethwa ithanda uyenza xa ngekho mbane sihlale sibaliselana iintsuku so ngale mini kumke umbane kulayitwe ezi zibane zeparafini zineglasi sibekwe phezu kwetafile sinqumbile ke apha efranti siyabaliselana le mistake uasanda agile sasibane umame userumini qintilili isibane yangusa because siyayazi sinawubethwa yangusta endlini abanye bazimela phansi kwebhedi abanye bathini because siyayazi uba umbhobho ebewusebenzisa hayi bengadlali ke kwelo icala umbhobho ebewusebenzisa but kuyo yonke loo nto uMamzango usithandile uMamzango azange wasikhetha nangemini eyi-1 bani rongo nobabini uza nibetha nobabini bekho umame wesibini ke wasigodi omhlophe behlala apha endawethi ke qala before bayohlala emadala khumbula yenye imini sithunywe kamame yindi kunosiya sathunywa kusemhlophe xa sifika kamame kuphekulusa uphandle sahlala nomsiyana sazixela uba sihambe sishiye inyama xa sibuya yoza ngasijikelezise ikhawusha umame efuna usibetha because sabuya ngobumnyama ulusu luvuthwa kade kaloku sabuya ngobumnyama wasijikelezisa kwakubhetele ngokudethwa esaphila utamkhulu wethu wayengafuni sibethwe wayevelathi khaniyekelwe abantwana uMamzango wayengenayo loo nto kwaokusesiqala uba replayers njengabantwana mosinathi siyathanda ufuna ulinganisa apha kwaluku ke wathanda uba kwi-cypher abakhulele apha eswiti thanda uba kwi-cypher apha kaloku sinomoki ke othanda usilandela apha ecamkwethu omncinci sihambe nomoki sekaluku sitsibe ifestire sekaluku sabuya laa ntombi ihleli silindile ngombhobho kube nzima ungena athi ngena nina uzasibedza nibetha kakade and uyayazi ke sathi saba ngaloko masizi ke okwecamkwendlu ngiloyika ungena siyathembiselana uba ngubani ozawungena kodwa kuyo loo nto Mamzango siyakhulula sithandwa sakho uphilile Mamzango usibonisile uthando Mamzango siyakhulula ke ntombi endala angophumla ncuthu umsebenzi wakho wenzile sibadala sibangaka zimfundiso zakho bese siya esikolweni thina everyday uMamzango siphekele ipapa yesithu andifuna uyibona ngoku because nditye gqithi everyday uMamzango besenza sure ipapa yabhidle embizeni before niye esikolweni nimke nityile ebenento ayithethayo ke esiphila ngayo nangoku simane sikhumbuzana noPhiwe athi xa kumhlawumbi kukho loo nto ishotayo apha endlini lese uyapheka ibingeyomili ke kuMamzango without ibhathanathi ebeyithanda gqithi nomngqusho
So sometimes xa kuphele izinto apha phakathi enyangeni because bekhulisa abantwana abaninzi ziphele izinto athi bantwana bam iimpundu aziphi iinyawo ziyaphi uzawuphuma kayo kumamgwevu so zangabuyi neplastiki phaa kumamgwevu ndiyambulela kumamzango ngothando lwakhe mazana sitha ngokuphumla usithandile nathi sakuthanda wathanda kunye nabantwana bethu oobhani bayayazi oobhani umameli ingoyena mntu Siyakloka ke apha uqala kwenyaka apho inina lizibonakalisa kobana ndiselapha ndisahamba nani bomama kolu manyano ebekloka umama uSkhoti waxelela into yokokuba apha siyahlaziya ke eziblawuzi uhlaziye ubunina bakho zonke ezo nto ndisenee-pocket books mna zakudala ezisenegama likamama uSkhoti kuba kudala umama uSkhoti ekule manyano nangoku ke yena uThixo uye wamgcina ibe nenyweba le family because abantu ebenabo sekudala balandulela oomama uMvuka samane sisekesha ngomama uMvuka elapho kule manyano ke kukho nee-sessions mos ke kukho ulilungu mos bezikhupha ii-sessions nomama ezicela ubulungu bakhe so ndithetha ukuthi akukho saxa siyaqala kapha ke uba awuhambi indawo oqala asoze wazinto ebehamba lo mama iimbumba ebezihamba zonke iindibano ekuthiwa zezetyalike ebezenza umama uSkhoti to ups and down of this world, earthquakes of this world, not realizing that it was just the beginning. At the end, God's computer swallowed you and phased you up. Lungileke, go well, on the way back home, till we meet again. Good night. Ukuhla ubheke ezantsi ndiyababulisa. Ndibulisa omama abakweli cala. Omama abasitulela kamandi nekwayari yabo ndiyababulisa. Ndibulisa inkonzo kaNombulelo iAfrican nayo ndiyayibulisa. Ndibulisa oBethuna ndibulisa ifamily yam ekweli cala. Bangudabawo lo. Kwaye ndibulise abahlali Bethuna balapha ndiyababulisa. Ndibulisa neendwendwe zethu ezithe zawuva into kokuba khona ngoku umama ekhaya uwile. Ndiyabulisa Bethuna bakaloku bayeke into zabo beza apha. Ndiyabulisa Bethuna. Xa ndizawungena endimeni ndizonibulela sasekhaya. Ndibulela abantu bokuqala abathe xa beva ukuthi kukhona isehlo esihlileyo emazangweni kwaSkhoti. Ndiyababulisa. Abo bantu aba ngabantu abancame into zabo bangena bephuma. Ndibulisa noodada Bethuna bemane bethuthuzela kwela khaya besithi ngxe wasuseni amehlo wenu kuye nimfanise njengomqeshwa akafanga ulele. Ndiyababulisa Bethuna. Ndibulise ndiyabulela Bethuna. Ndiyabulela. Kwaye ndibulela njena ndibulela nabapheki abachaza imbiza pha ngasemva pha. Bayabulelwa ekhaya apha. Kubulelwa nabombi abo bebelungisa indlu yakhe la azawulala kuyo alinde imini yovuko. Siyababulela abo bantu aba kuba ngabantu abancame into zabo beza apha kweli khaya. Bayabulela abantu aba. Ndibulela noodada Bethuna.
bamane bengena kupha ekhaya bayabulelwa bodadabo badese kwafika le mini ibikade ixelwa ngoba khona ngoku somfaka kwindlu yakhe yokugqibela. Sikelela elingcwaba thumele ingelosi zakho ukuze zilikhusele. Sikelela nalo dade wethu uphumlo noxolo kude kube lo mini uyakubonakala ngayo wena ukuba uluvuko nobomi. Ukumvuza ngovuko oluzukileyo simyaleza kuwe Yesu uze umkhanyisele ngokukhanya kwakho okukumkani bakho bunaphakade. Amen. Sibuyisela umzimba wakhe eluthulini lomhlaba apho wavela khona kungumhlaba. Uthuthu eluthulini Siyakholwa ukuba ngokuqinisekileyo ukuba ngenye imini sovusa ekufeni. Njengoba wavuka unyana wakho, siyacela wayiva imithandazo yethu. Qinisekisa ithemba lethu lokuba bonke abaya kuvuka njengaye ngomhla wokugqibela. Oku sicela ngenkosi yethu Yesu Kristu unyana wakho, selawula nobanye nomoya engcwele. Emnye uThixo onaphakade. Amen. Sitshile elitye egameni lozuko likaThixo nakwesikhumbuzo sikamama wethu kunye nosapho lwakhe lonke egameni loyise nelonyana nelomoya engcwele. Amen. Tears may dry and years may fly, but memories of you will never die. Rest in peace, Manzaga Mutukwalo. Umimi lo ume apha igama abizwa ngalo apha ekhaya ngunyana kafanele ngumzukulwana ke kaNgemkini. Apha ke usekhaya ndikhula kweli khaya umakhulu noSoundi sikhulela apha eDaweti. Apho sisuka khona nomakhulu sisuka kwaGuntsi apho bendihlala khona nomakhulu njengomzukulwana ke mna kuye. Umakhulu silahlekelwe silikhaya lasemaqoqweni koosikhali komphisana kootiyeka komabombo koojojo kobutsolo bentonga. Umakhulu ibisisikhukhukazi kweli khaya.
Umakhulu ebesisikhukhukazi kweli khaya. Ndikhumbula ndikhula nonyana walapha onguSimoni njengoba ndingumzukulwana mna. Umakhulu ebesebenza le ema-orenji. Ndihlala kwaGontsi mna ngelo xesha. Kodwa ileni ndawo yayiyona ndawo sibalekela kuyo kumakhulu. Apho ubungasoze umke kumakhulu ungatyanga. Yona ndawo besisibalekela kuyo, iilunch zethu sifunda apha eNyibiba sibalekela apha kumakhulu. Umakhulu silahlekelwe xa kuthethwa ngelaa xhewukazi. Ngumntu obenobubele, umntu ongayithandiyo into embi. Abantwana balapha ngoosista bam, andinayo laa nto ndithi ngoodabawo. Oobhuti balapha andinayo laa nto ndithi ngootatomncinci, ngoobhuti kum. Mna ndiyabona ndithe ndayiva ukushwa kwethu kumakhulu. Yiyona nto iye yandiphazamisileyo ngoba isenguye yedwa oshiyekileyo efemelini koomakhulu ebesinabo. Mna makhulu, uthi umzuluko lakho mimi uhambe ngoxolo. Ikhaya lilahlekelo lonke lasemaqoqweni. Sawuhlala sikhumbula, hambe kakuhle makhulu wam. Nkosi.